Prynhawn da i chi. Ym mhen rhyw ddeufis, mi fydd y meini yma o'n nghwmpas i gobeithio yn atseinio i'r gri a oes heddwch. Dyma gylch meini'r orsedd yng Castell-nedd, ac y fydd miloedd ohonoch i gobeithio yn teithio i'r ardal yma ar gyfer yr Eisteddfod fydd yn cael ei chynnal yma ddechrau mis Awst. Rhagflas o'r Steddfod honno sydd â ni ar eich cyfer chi heddi, oherwydd mae Côr yr Eisteddfod a'i cyfeillion wedi dod at ei gilydd i gapel Soar Maes yr Havre yng Castell-nedd i ganu mawl. Yr emyn cyntaf ar y dôn Berwyn yw emyn Rhys Niclas, Tyrd atom ni o grewr pob goleuni, tro di ei nos yn ddydd. Wrth ochr y ffordd sy'n arwen o Castell-nedd i faes yr Eisteddfod, saif pentre Resolfen, yma iddo hen draddodiad cerddorol, fel yr eglurodd cadeirydd Pwyllgor Cerdd yr Eisteddfod, sydd ar ei gyfaddefiad ei hun yn amatur, ond yn ymfalchio yn y traddodiad. Gyda'r mudiad y tonig solffan fwyaf arbennig, dyna ble ddechreuodd e. Be ddath y bobl i'r ardaloedd yma, ynddo fe, gyda'r garfod glo ac yn y blaen, ac yna rhai fel Morgan Lloyd yn dod yma i ddechrau ar dosbarthiadau tonig solffa, a gyda hynny ynddo fe, gyda'r diddordeb, y corau yn cael ei sefydlu ac yn y blaen, felly a'r capeli yn sefydlu corau, dyna fel oedd hi. I ni yma'n Resolfen nawr, mae hyd yn oed y pentre yma wedi magu cerddorion o fri. O, di mai. Falle mae dyma'r unig bentref ym Mhrydain sydd wedi magu 3 doethio'r cerdd. Dr William Rhys Herbert, Dr David Evans a Dr Tom Hopkins Evans. 3 ohonyn nhw o'r ardal yma. Eich gwaith chi nawr fel cadeirydd y Pwyllgor Cerdd, beth oedd hynny'n ei olygu? Chi wedi bod wrthi'n brysur iawn? Wedi bod yn brysur iawn dros 2-3 blynedd diwetha, ond diddordeb amatur sydd gen i mewn cerddoriaeth yn tefe,
Ond mae pwyllgor ragorol wedi bod o danau a nhw sydd wedi gwneud y gwaith, dim ond lliwio wedi gwneud. Y don nesaf ni'n mynd i chlywed yw Penmachno, un o donau Hopkyn Evans. Ydy hon ag arwyddocâd arbennig i chi? Wel, mae'n don sydd efallai i don mwyaf poblogaidd Tom Hopkyn Evans yw Penmachno. Mae'n dal i gael ei chanu yn gyson ac mae'r geiriau wrth gwrs wedi priodi i arfor tymhestlog, teithio'r wyf. Gadewch i ni droed yr emyn Coedmor, rhif 15 yn eich rhaglenni. Lle mae yna gyfle fan hyn i ni geisio cyflau'r emosiwn arbennig sydd yn yr emyn drwy bwysleisio'r gwrthgyferbyniad rhwng y 4 linell cyntaf a'r Llywenydd yn y 2 linell ola. Diolch yn fawr.
Adeilad crefyddol hynna'r ardal yw Mynachlog nedd, abati stistersiaidd sydd bellach yn adfail, ond a fi ar un adeg yn ganolfan grefyddol a diwylliannol gyda'r pwysica yng Nghymru. Mae hwn yn mynd ôl tua dechrau tua 1200. Wrth gwrs mae eglwys Llanilltyd yn mynd ôl tua yr un cyfnod. Eglwys fel Anglicanedd nawr a honno yn yr unfed o'r 15 ddath yn eglwys plwy Castell-nedd cyn bod St Thomas yn cael ei chyfrif yn eglwys y plwy. So maen nhw, os ddim rhyw lawer iawn o amser rhyngddyn nhw. Beth am ymneilltuaeth yn yr ardal yma wedyn ni? Wel, mae yna draddodiad cryf ymneilltuol yma. Mae hwnnw'n mynd ôl 300 mlynedd. Mae'n mynd ôl i adeg capel chwareli bach, neu chwarela bach, fel mae'n cael ei alw. A mae hwnnw'n mynd ôl i 1695. Does na ddim olion hwnnw nawr, ond mae yna garreg o'r capel yna yn y mur tu ôl i bwlpit capel Maes yr Haf. Neu Soar Maes yr Haf yn mae nawr. So yna dechrau ymneilltuaeth yn y cylchoedd yma. Cyfnod hwnnw, mae'n siŵr oedd e'n Gymraeg iawn. Mae pethau wedi newid o safbwynt yr iaith yma bellach, ydy? Wel, mae wedi mynd... Wel, dwi'n credu bod Castell-nedd wedi bod yn dre Gymreigaidd mewn gwirionedd, yn dre Saesneg Normanaidd yw ei wedi bod. Mae'r iaith wedi dirywio, mae lot o'r bobl sy'n dod sy'n Gymru wedi dod o ardaloedd eraill felly. O'r cymoedd ac o rannau eraill o'r wlad yn wir. Ond yr hyn sy'n digwydd nawr yw bod yr ysgolion Cymraeg yn gwneud tipyn o wahaniaeth ymhlith y bobl ifanc a'r plant. Cos mae'n ysgol Gymraeg gref yn Castell-nedd, dros 300 o blant yn o bellach. A mae'n ysgolion yn Glynedd ac i fyny yng Ngwmdilais hefyd, a Rosafan. Mae rheina'n gwneud gwahaniaeth. I ni wedi weld yn ysgol Sul ni. Cos pan ddes i seilo nôl yn 71, rhyw 34 o blant oedd gyda ni oedd yn siarad Cymraeg. A erbyn heddi, dim ond 34 sydd gyda ni sydd ddim yn siarad Cymraeg. Mae'r ysgol Gymraeg wedi effeithio.
Mae maes yr Eisteddfod ei hun wedi leoli yn ymyl pentref Glyn-nedd ac yn ymyl hen gamlas-nedd. Newydd ddechrau ar y paratoi oedd enghw pan oedd ni yno i sgwrsio gyda threfnydd yr Eisteddfod yn y de. Maen nhw'n newydd symud i fewn chydig wythnosau nôl, ac fel y gwelwch chi, tu nôl i mi mae'r gwaith wedi cychwyn y godi adeilad cyntaf, sef pabell le yn yr Eisteddfod. Da ni'n sefyll yma ar dir, rhyw 30 cyfer i gyd, lle bydd dros 20 cyfer yn cael ei ddefnyddio ar gyfer prif safle'r Eisteddfod, a'r gweddill wedyn fel meysydd parcio'r Eisteddfod. I ni yma nawr rhwng Glyn-nedd a Castell-nedd Soar Maes. Beth yw dalgylch Eisteddfod felly? Mae dalgylch yr Eisteddfod yn ymestyn, dwedwch o bentre Sgiwen trwy Castell-nedd, lawr yn cynnwys a Cwm Dilais, Aberdilais, Blaen Dilais a'r cylch, ymlaen i Glyn-nedd ac i fyny'r Rhugos. Ond wedyn, yn ychwanegol at hynny, mae gynnon ni ardaloedd cyfagos sy'n cefnogi'r Eisteddfod, fel tre Portalbod a rhai ardaloedd yng Nghwmafan. Dyw'r ardal ddim yn Gymraeg iawn i iaith, falle, ydy? Dyw i ddim yn Gymraeg i haith, falle nadi, ond allai sicrhau chi bod y cefnogaeth i ni wedi cael gan y di-Gymraeg yn yr ardal hon wedi bod yn eithriadol o frwdfrydig a hael. Oedd gosodon ni nod ar y pwyllgorau pêl lleol o 180 o filoedd, a hwnna nawr wedi groesi. Ac mae hyn drwy brwdfrydedd y gweithgarwch pawb, y di-Gymraeg a'r Cymraeg i haith. Fi'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau y canu yma yng Castell-nedd heddi. Yr wythnos nesaf mi fyddwn ni wedi symud i Ynys Môn ac i bentre Llanfair Pwll Gwyngyll. Gobeithio gallwch chi ymuno â ni bryd hynny. Mae yna ambell i emyn sydd yn gorfodi di ni edrych nôl dros ysgwydd y blynyddoedd ac i'n felly yw'r emyn ola heddi yn ymrhofiad i. Roedden ni'n o'r emynau mwyaf poblogaidd yng nghymanfoedd canu Mhlentyndod i. Does ddim cymaint o ganu arno fe nawr. Y dôn yw Côr Caersalem, a'r geiriau o ganu bendigedig fydd canu'r dydd a ddaw, pan un ar holl gantorion yng nghôr y wynfa draw.
Gweddiwn. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i wneud na'n reithol well na dim y gallwn ni ei ddisyfu a'i ddychmygu, drwy'r gallu sydd ar y waith ynom ni. Iddo ef fydd o'r gogoniant yn yr eglwys ac yng Nghrist Iesu, o genhedlaeth i genhedlaeth, byth bythoedd. Amen.